Htum ai Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw 2023 ning November shata praw 5 ya, shawng ningnan na poi daw laban ninghtoi mung re, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai nhtoi hpe anhte myit dum nna laban nawku hpawng ni galaw nga re. Dai majaw gaw, yawng hte gaw, anhte buga kanu mungdan kaw e shawoi na hku mungdan ngwipyaw ai rai yang, November du sai law nga jang, grai pu ba ni bran mat wa aten ladaw re. Machyi makaw hkrum ai ni, mai tsai ai zawn nan hkam sha ai. Hpa majaw rai ta? Lanam nta hta e, hkrap myi prwi hte rai nna e, nli nai li ni hpe e gat dat ai shaloi, nli nai li shu la ai ten ladaw re. Karai Kasang hpe e chyeju shakawn mai ai aten ladaw re. Karai Kasang chyu sha yawng hpe dang di lu ai re ngu nna, mu mada let Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu, buga shara shagu de gaw ndai ten ladaw hta grai rai na e, chyeju laksan hkam la ten ladaw re majaw gaw, chyeju dum ai shata ngu na anhte sawn la timung mai nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe gaw grau grau nna shani shagu shakawn na lam nga ai, rai timung, laksan hku rai nna i, anhte shakawn mai ai season re i, aten re ngu hpe myit dum shangun mayu hku re. Rai yang, ndai dai ni na ga baw gaw dai chyeju shakawn ai hte lami shai kun ngu na mu na re. Ya ndai program kaw anhte ka bang tawn da gaw, nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu, ngu tsun ai. Ngai ndai hpa majaw ndai akyu hpyi taw nga shaloi ndai mungga pru wa ta nga yang, bai myit yu yang, anhte kanu mungdan kaw yawng gaw ya i, majan pa byin taw nga, yawng hte gaw sadi maja na nga ten taw re. Dai majaw Karai Kasang gaw, anhte shanglawt ga tsun yang gaw, jin grim nga i hpa baw nga rai tau? Tsun u ga, jin grim nga gaw, be ready rai nga i, rai nga mu, ngu ga re. Dai majaw gaw, mungkan ntsa kaw e, hpyen n nga ai gaw, marai langai mung n nga ai. Yawng gaw hpyen nga ai. Yawng a, ngai gaw malawng maga gaw tsun chye le, ngai gaw hpa mung n galaw shut ai, hpa mara mung n nga ai, ngai kaw e hpyen langai ma n nga ai, ngu nna e myit la chye ga ai. Rai na zawn zawn gaw re, rai timung, chyum mungga hku yu ai shaloi gaw, n jaw hku rai nga, shinggyim masha kaw yawng hte kaw e hpyen nga ai da. Karai Kasang kaw pyi gaw hpyen nga taw nga re majaw, masha kaw n nga na gaw, gara hku n mai byin ai hku nga. Dai majaw hpyen gaw, Karai Kasang kaw pyi nga ai ngu, Karai Kasang a hpyen gaw kadai rai? Satan re ai. Dai majaw, dinghta mungkan ga kaw e Karai Kasang gaw, sumsing lamu ginding aga hkrung mahkrung tum tum mahkra hpe mung shi hpan ai, hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe mung shi hpan ai, shi nan hpan ai majaw, shi nan madu ai. Dai rai na e, shi nan madu ai re majaw gaw, shi sharawng awng ai hku asak hkrung shangun mayu ai. Ndai gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam re ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe htani htana asak hkrung shangun mayu ai gaw shi a planning. Rai timung, gumlau nat gaw shinggyim masha hpe e sa gunglau ai. Dai shani kaw na shinggyim masha gaw Karai Kasang a ga n madat ai sha, Satan a ga madat kau jang, Satan a lata de hkrat sum mat ai. Ya nkau mi gaw n chye na na re, ndai, dai Satan gara kaw rai nna e pru wa rai, gara kaw na le pru wa rai. Satan hpe Karai Kasang hpan tawn da i, ngu nna ga san san na nga ai. Dai majaw ndai hpe myen hkaw zai yin le na matu gaw ra ai. Gara hku rai ta nga ai gaw, Karai Kasang hpe ngai chyum, ndai Karai Kasang gaw ndai gumlau nat hpe hpan ai lam ngai Chyum laika kaw hti yu yang gaw, n hti hkrup ai e, n mu hti ai. Rai timung, lamu kasa ni hpe hpan ai lam tsun ai. Lamu kasa ni hpe hpan majaw hpan a ta nga yang, shangun na matu re da. Shangun ai hpe, bungli galaw na ni hpe gaw shangun kasa ngu ra nga. Dai majaw lamu kasa, grai shangun pyaw, grai lawan na da. Dai majaw gaw, grai shangun pyaw jang, law law hpe hpan dat ai. Shaloi dai kaw na, tsawm dik htum ai hte, hpaji i chye dik htum ai gaw, lamu kasa langai mi nga na hku nga, kadai rai, Lusifa ngu nga ai. Shi gaw, rai tum ai gaw, gade ram hkrit wa sa ta nga yang, sumsing lamu de ngai lung na, dai na she e, sumwi ni a ntsa e ngai lung na, rai na, dingdung maga htum majoi shingra bung e ngai dung na, ne i, sumwi ni a ntsa hta nye tingnyang ngai shadun na, Karai tsaw htum ai Karai Wa zawn ngai nga na, ngu na tsun ai da. N tsun dat hte e, myit masin kaw she naw tsun ai nga. Myit masin kaw tsun ai ga gaw, shinggyim masha gaw n chye na, n lu madat ai. Gumlau nat ma n lu madat ai. Rai timung, Karai Kasang gaw myit masin kraw lawang mahkra hpe mu dinghkren ai Karai Kasang re ai majaw, shi gaw yawng hte hpe mu dinghkren nna, dai Lusifa na myit masin kaw hpa baw maw sai ngu hpe chye majaw gaw, shi gaw tsawm dum dik ai, rai na, hpa baw da, ram dum dik ai, hkrik ding dum dik ai majaw gaw, ngai nga ai manga lang tsun dat ai hte, tsun ai gaw myit masin kaw naw myit ai hte, Karai Kasang gaw adup jahkrat dat ai shaloi, sung htum ai e, katsan ga na nhkun de du shang mat ai hpe tsun ai, gumlau nat ngut ai. Karai Kasang e adup jahkrat dat ai majaw, gumlau nat gaw, dai Lusifa gaw kabu na i, tsawra na i, n tsawra ai, n tsawra jang hpa baw rai, n ju n dawng na, n ju n dawng ai law wa jang gaw, byin mai yang gaw, Karai Kasang hpe pyi gaw, Lusifa gaw sat kau mayu na re ai. Rai timung, Lusifa gaw Karai Kasang hpe dang na i, gumlau nat tai mat wa, n dang ai majaw, Myen hku gaw, kala manai yahkai me nga na ga nai. Dai jang ya, hpaya manai luku me nga, Karai Kasang hpe n dang jang, Karai Kasang a masha gaw Eden sum kaw tawn da rai jang she, dai hpe sa htim ai ga rai nga ai. Dai majaw, anhte gaw hpyen nga ngu hpe galoi mung tum ra ai. Karai Kasang kaw nga ai hpyen, Karai Kasang hpe kamsham ai ni anhte kaw ma, anhte a hpyen mung re, ndai hpe tum ra ai. Dai majaw, dai ni na nhtoi hta e anhte myit dum na matu gaw, English gaw, "Be alert and sober mind," ngu na tsun ai. Yawng hte gaw, Jinghpaw hte naw hkra gaw n re rai timung, ndai hpe tsun mayu gaw, grau chye na na ga gaw, vigilance nga rai nga, be vigilant, ndai sadi maja nga ga, i, Karai Kasang tsun ai ga, sadi maja nga u, nanhte hpyen grai law ai yaw ngu hpe tsun ai ga re. Rai yang, dai ni na mungkan gaw, gumlau nat e, anhte mungkan shinggyim masha hpe zingri taw re. Rai timung, gumlau nat gaw rung tu nna sa wa gaw n re. Chyum laika kaw rawng ai gaw matut na hti shaloi ndai zawn, ya myit hti ai Chyum laika kaw hpa baw hte pung ai da aw, shabam ai hkanghkyi zawn ningwam hkawm nga ai da. Hkanghkyi ningwam hkawm ai hpe gaw anhte mu yu ai. Rai timung, gumlau nat ningwam hkawm ai gaw n mu n rai, dai majaw n mu ai. Rai timung, dai hte pung ai da. Hpa majaw rai ta nga yang, shi gaw, hkanghkyi ni gaw, shan ni, shan nga ni i, jahkyi ni, hpa ni hpe e, hpa baw galaw na rai, kawa sha kau na matu, ningwam hkawm ai re. I, ndai zawn re re, anhte a asak hkrung lam hta, Hkristan tai sai rai jang gaw, mungkan shinggyim masha ni yawng hte grai tsawra na re law, ngu nna myit kau chye ai. Ngai ma moi dai hku myit ai e. Rai yang she, nye myit gaw grai jaw dum ai hku rai nga dai shaloi, ngai Karai Kasang hpe kam jang gaw e, masha ni yawng hte tsawra na n hten nga myit kau lai. Hpa rai na n rai, Madu e, Yesu tsun ai, nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai mahtang she nanhte hpe lata la re ai. Dai majaw, nanhte hpe pyi n ju n dawng rai na re, nanhte hpe n ju n dawng ai n galaw shi yang, ngai hpe shawng n ju n dawng rai masai. Nanhte hpe ngai mungkan ga kaw na lata la ai re majaw gaw, nanhte gaw mungkan ga hte seng ai myit n rai. Karai Kasang hte seng, sumsing mungdan hte seng ni re. Dai majaw, mungkan masha ni gaw gumlau nat a hpang hkan taw ni re majaw, nye a hpang hkan ai nanhte, ngai lata la sai ni nanhte hpe mung n ju n dawng rai na re, ngu na tsun chyalu re. Dai majaw, ndai hpe dum ra ai, galoi rai timung, anhte sadi maja nna hkawm ra ai. Ya anhte kanu mungdan kaw mana maka shakut shada taw nga ma ai. Shawng lam de shakut shada taw nga ai hpunau ni n nga i? Share ninghkring ni nga ai. Sam mung de na ni mung, anhte Jinghpaw mung de na ni mung, hpa baw galaw taw nga masa nga shaloi, hpyen ni a hpyen dap langai hpang langai, zing rai zing rai na gasat gala taw nga hpe mu lu sai. Mana na shiga wa ngai madat ai shaloi gaw, Sam mung de nna hpyen dap ni i, lu zing ai gaw 100 jan masai da. Gade ram jaw kun chye sai. Nanhte yawng shiga na na re. Mungdan ting zing na nga myit na re. Lu zing yang kaja le i? Tengman ai rap ra lam rai lu u ga, shanglawt awm dawm lu u ga, ngu na myit ai ga re. Rai majaw gaw, masha ngu gaw yawng hte maren sha re. Rai timung, ndai yawng hte hpe e shamyit kau na, ngu nna shakut yang gaw, n byin ai hku nga. Anhte du kaba, ngai mying n tsun sai le i, anhte ningbaw ningla kaba langai mi gaw, shi BBC, VOA ni hte e shaga shaloi tsun nga ai. Anhte gaw, ndai myen hpyen dap mahkra hpe woi awn ai yawng hte hpe e shamyit kau na ngu na n tsun ai. Hpa majaw shanhte gaw kaga mungdan de hprawng ra na nga shara n nga ai le, Ukraine gaw hpe gaw Russia sa gasat ai rai timung, shanhte hpe gasat jang gaw, shanhte mungdan de wa na rai nga. Ya nang kaw na re, Myen mung kaw na ni gaw, shanhte gara de wa na? Dai majaw dai hku n re, hpa majaw rai ta nga yang, tara rap ra ai kaw du hkra, shakut ra ai, gasat ra ai, rai na hpa baw rai ta nga, ndai system hpe e galai kau ra ai. Ndai matu gasat ai re. Shanhte mung nang kaw nga na rai nga let, ndai e mungdan kaw, naw nga na. Rai timung, yawng gaw shanhte gaw mungchying sha re majaw gaw, yawng hpe shamyit kau gaw n mai. Anhte gasat taw nga gaw, shanglawt awm dawm ahkaw ahkang hpe ra taw re, tara rap ra ahkaw ahkang, Karai Kasang ra ai mung dai hku sha re. Dai majaw Karai Kasang gaw, shi a ga madat ni yawng hte hpe chyeju jaw ai. Dai majaw gaw, anhte gaw majan kang nga ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw grai dingman ai hku tsun ai yaw, gara hku tsun ai ta shi gaw tengman ai re majaw gaw, galoi mung shinggyim masha a advice hpe n ra ai. Ra ma n ra, shi hkum tsup rai majaw, nang ngai bawnu gade ram nna, Karai Kasang e, nang dai hku galaw she mai na rung nna, hpaji jaw tim shi hkap la na n re. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, hkum tsup ai, dinghpring ai, htani htana hkrung ai re majaw, chyahtum chyalai shi re, dai majaw, anhte a hpaji jaw hpe ma shi n ra ai. Shi a ga hpe madat na sha ra ai. Dai majaw, shi ga gaw shut ai ngu n nga ai. Galoi mung n shut ai, mani mung jaw ai, dai ni mung jaw ai, htawm hpang htani htana jaw ai re majaw, ndai Karai Kasang a ga madat na sa jang, awng padang dip na re. Dai majaw, ya nang kaw e rau, Chyum laika dai ni hti gaw, lami bai hti u ga. 1 Petru daw kaba 5 kaji 8 gaw, nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu, nanhte a gumlau wa ngu ai nat gaw, kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na, nga nna shabam ai hkanghkyi zawn, ningwam kahkrang hkawm nga ai. Ndai hpe anhte dum ga, kadai da, anhte hpe e kawa sha na ngu na, Hkristan ni hpe kawa sha na ngu gaw, kadai sa ta nga, nat wa da, nanhte gumlau nat wa n i, dai wa gaw, hkanghkyi zawn na ningwam hkawm nga ai. Ya anhte gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai gaw, Satan a lata kaw du mat sai kaw na, Karai Kasang gaw kasha shingtai hpe dat nna, hkye hkrang la magam bungli galaw shangun sai le i, ngut hkra galaw ngut sai hpe, dai hpe chye na hkawn hkrang rai shaloi gaw, Satan a lata kaw na Karai Kasang lata de du mat sai. N rai i? Dai majaw, dai du mat na matu gaw, anhte gaw galoi gara hku rai ta nga, lai wa sai shaning 2000 ten hta Karai Kasang gaw kasha shingtai Yesu Hkristu hpe jai lang nna, yubak lu shinggyim masha mahkra hpe hkye hkrang la ai magam bungli, tsap kawp nan galaw ngut kau ya sahka ngu na chye na ra ai, hkawn hkrang ra ai. Dai hku chye na hkawn hkrang ai hpe, Madu Yesu hta makam masham lu la sai ngu re. Dai makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la hkrum manit dai. Dai gaw nanhte kaw na n re lu, hkrum manit dai ngu gaw hkrum na hpe tsun ai n re. Perfect tense re. Dai gaw hkrum ngut sai. Mani hkrum ngut ai mung, ya mung lu la da chyalu i, perfect tense i, hkum tsup ai, complete salvation hpe tsun ai, hkrum ngut sai. Dai majaw, dai hku re ai ni gaw, hkye hkrang la chyeju hkawn hkrang sai ni re majaw, Karai Kasang hte seng mat sai. Yesu a wenyi i anhte kaw lu la sai majaw, sumsing kawa Karai Kasang hpe Wa ngu na mai shaga mat ai ahkaw ahkang anhte lu la sai. Shaloi anhte gaw Madu Yesu e mari la sai, shi a sai hte mari la sai majaw, anhte gaw Yesu hte seng mat sai. Gumlau nat hte n seng sai. Dai majaw Madu Yesu gaw grau tsun a ta nga yang, ngai hpang maga de n re ni gaw, nye gumlau maga de re. Ngai hte kahkying gumdin n re ni, ayai ya re ngu tsun ai. Dai majaw gaw, anhte Karai Kasang hte, Madu Yesu hte anhte kahkying gumdin ra ai. Gumlau nat hte n mai kahkying ai. Ya kalang lang gaw, myit su dum, myit su mayu na she gara hku ta nga yang gaw, yawng hte hpe e gindawm ra hku myit na hpa baw byin a ta nga, lagut byin a e. Karai Kasang hpe mung n mai shayawn na re, gumlau nat hpe mung n mai shayawn na re law, nga nna she lapran kaw hpa baw i, lapran kaw shi gaw compromise galaw na hku lai, Kachin ja i galaw na hku nga je. Dai zawn re ni hpe gaw lum nai ngu tsun ai. Lum nai nga shaloi gaw, Madu, nai chyum mungga gaw grau bai tsun ai ta nga yang, katsi ai mung n rai, kahtet ai mung n rai, kahtet ai mung n rai, hpa baw da, lum nai re ni hpe nye n-gup kaw na prat kau na nga tsun ai n re, mahtaw kau na. Dai majaw gaw, dinghta mungkan ga kaw gaw, Karai Kasang nai masha hpan masum nga ai. Langai gaw Karai Kasang maga de rai na, kahtet ai rai na i? Dai jang gaw gumlau nat gaw katsi rai na ngu ga lai. Dai jang gaw lapran kaw hpan mi naw nga. Dai jang dai hpan masum kaw na rai timung, Karai Kasang gaw lapran kaw na hpe mung prat kau na nga jang, shi kaw n lawm ai ngu tsun ai. Dai majaw Karai Kasang maga de lawm na gaw, htam masum kaw na htam mi sha re. Ndai hpe anhte tum ra. Dai majaw dai masum kaw na htam mi kaji sha re gaw anhte lawm taw hpe dai hpe tum ra. Dai majaw gaw, Karai Kasang maga de anhte hkrak sha tsap ra ai, ndai lam hpe e anhte tum ra ai ngu hpe n-gun jaw mayu hku re. Rai na gaw, ya hpa baw naw mu ta nga yang, ya Yawhan daw ba 14 kaji 6 kaw ya ndai Karai Kasang gaw tengman ai lam hpe tsun na. Dai majaw dai Karai Kasang gaw tengman ai ngu, Yesu Hkristu gaw nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu ngu gaw, htani htana asak lu la ai gaw Karai Kasang a re majaw gaw, dai Karai Kasang gaw tengman ai Karai Kasang re. Dai majaw gaw, Karai Kasang kaw e masha tai wa sai nga jang i, masha ningnan tai wa sai ngu ai masha gaw, anhte hpa baw re ta nga, hkye hkrang la hkrum ngut ai ni, hpa baw byin wa ta nga yang, ndai kaw e myu masum mu lu ai. Hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw, tengman ai da. Ya tsun ga gaw, English gaw the truth ngu re. Ndai the truth ngu gaw, tengman ai hpe tsun ai. Tengman ai hpe e hpungtang hpaji ninghkring ni yawng hte hpe nanhte lachyum shaleng mu, definition galaw mu ngu yang, shanhte n du galaw ai. Rai timung, gara kaw rawng a ta, ndai chyum mungga kaw rawng ai. Dai majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw mani mung jaw ai, dai ni mung jaw, htawm hpang de mung jaw ai. Dai gaw gara hku na mung, galai shai lam n nga ai. Rai timung, kalang lang anhte gaw tengman ai hte jaw ai hpe galai kau chye, langai sha rai na zawn ma shadu chye. Tengman ai ngu ai gaw, mani mung jaw ai, dai ni mung jaw, htawm hpang mung jaw, myen hku nga yang gaw, tama tama di sa re. Galai shai ngu n nga. Rai timung, jaw ai ngu ai gaw, aten ladaw hta hkan nna mung, shara hta hkan nna mung, galai shai mat chye. Myen mung kaw gaw, lahkra maga hku mawdaw gawt yang jaw nga ai. Japan mungdan du jang, Myen mung kaw lahkra maga gawt e jaw re majaw ngu na, lahkra maga hku bai gawt taw nga jang, hpa baw bai rai mat ai, shut mat ai. Yu, ndai gaw lapai hkran hku, Japan gaw lapai hkran hku gawt ai le. Dai majaw shara shai mat jang, shai mat ai. Jaw ai gaw shai mat chye. Tengman ai kaw n galai shai ai. Gara kaw rai timung, gara mungdan kaw rai timung, ndai mungga gaw hkrak sha re. Dai majaw n galai shai hpe, anhte gaw, Myen hku tama tamat nga majaw, tama tya, dai hku re, dai hpe anhte dum. Dai gaw, kadai sha nga ta nga, gara kaw na dai tengman ai la na ta nga yang, mungkan shinggyim masha ni grai tengman ai kadai nga kun, gade tam timung, gade shaning tam timung mu na n re da, kadai sha mu na ta nga, Madu Yesu Hkristu chyu sha tengman ai re ngut ndai kaw rawng ai. Langai, ya nang kaw yu ga, Yawhan daw ba 14 kaji 6 kaw, Yesu gaw lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai. Yu n rai, dai gaw tengman ai gaw kadai re ta? Yesu re. Ndai Yesu hpe anhte hkrak sha tek jum da ra, dai gaw tengman ai ngu dat langai. Nambat lahkawng gaw hpa baw re ta nga shaloi, tengman ai ngu ai langai naw nga da. Gara re ta nga shaloi, 1 Yawhan daw ba 5 kaji 6 hte 7 kaw ndai hku tsun ai. Dai wa gaw hka hte mung, asai hte mung, sa du nna, Yesu Hkristu ngu ai nan rai nga ai. Hka hta sha n rai, hka hta e rai timung, asai hta rai timung, shi sa du nga ai. Dai Wenyi gaw tengman ai npawt rai nga ai. Dai Wenyi nan sakse hkam nga ai. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw hpa baw rai ta? Tengman ai da. Tengman ai myu gade rai sai ta ya? Lahkawng. Dai majaw gaw, Yesu gaw tengman ai langai. Dai na, hpa baw rai ta nga yang, Chyoi pra Wenyi gaw tengman ai da, ndai kaw tsun nga ai. Masum bai yu ga. Yawhan daw ba 17 kaji 17 kaw, na a tengman ai lam hta shanhte hpe shachyoi shapra ya mu, na a mungga gaw tengman ai lam rai nga ai. Yaw, ndai kaw mu lu ai. Tengman ai myu hpe e, ndai tengman ai ngu hpe e definition hku yu shaloi gaw, nambat langai tengman ai gaw Madu Yesu re. Nambat lahkawng tengman ai hpa baw rai ta nga, Chyoi pra mungga, Karai Kasang a mungga, ndai mungga gaw tengman nga ai. Karai Kasang a mungga. Rai nna e, masum gaw hpa baw naw rai ta? Chyoi pra ai Wenyi gaw tengman nga. Ndai mahkra gaw langai sha rai nga. Dai majaw gaw, ndai hku rai nna yu ai shaloi, Karai Kasang a mungga hta lama ma galaw na rai yang, mungga gaw hpa baw tsun ai rai. Mungga kaw e, na hte nhtan shai a ni, ngu ai hpe myit dum ra ai. Dai majaw, nhtan shai hku rai nna hpaji sa jaw jang, gade hpaji chye wa hpe mung, dai n mai hkam la ai. Dai majaw, madat nna, madat dat ai shaloi, ngai ndai sha yang, nye a Madu rai nga ai tengman ai Yesu Hkristu gaw hkraw na i, ngu gaw, shi hpe shawng myit dum ra ai. Dai gaw shi hpe up shangun ai ga re. Dai majaw tengman ai gaw tsap ai re. Kaga lai hku na gaw n mai ai. Ngai ndai de sa yang, tengman ai nye a Madu Yesu gaw hkraw na i, mungga gaw hkraw a ni, n rai i, Chyoi pra Wenyi gaw hkraw a ni, ndai hpe myit dum nna asak hkrung hkawm sa ra ai. Dai hpe e ninghkap ai hku nhti nhtang rai nna hpaji sa jaw jang, grai sadi ra ai. Dai majaw dinghta mungkan ga kaw e anhte hpung woi ni, ngu ga, dai ni na nhtoi hta, moi na nhtoi hta gara hku tsun ai ta, myihtoi ni nga i, ya ndai 1 Petru daw kaba 5 hkan e dai makau kaw e hti yu wa shaloi, ntsa de na i, myihtoi masu ni grai yu wa masai ngu tsun ai le. Dai majaw gaw n jaw n ang ai hku rai nna hkaw tsun jang, grai yak mat wa. Ndai prat gaw yak dik htum ai gaw hpa baw re ta nga yang, nanhte anhte dum na matu, mungkan masha ni hpe e lau la ai gaw, Dai ni na ga gaw, dai ni ga n du shi yang, lai wa sai ten hta gaw liberalism ngu tsun ai. Liberalism ngu hku rai na rai jang gaw, ga shadawn tsun yang gaw, matai dawp ai le. Latin America kaw e liberation theology ngu tsun na shapraw na re gaw, dai ni hpe dip sha tawn da nga kaw e, dai ni dip sha ni yawng hte hpe sat sharu kau nna e, lawt hkra woi galaw na ngu re. Rai timung, dai gaw Karai Kasang a sharawng awng lam gaw n re. Karai Kasang gaw masha hkum sat e nga le i. Rai timung, dai langai, lahkawng gaw hpa baw rai ta nga, dai hte n ngut ai e. Rai na gaw, Karai Kasang gaw hpa baw rai ta, shalawt na ngu ai shaloi gaw, tsawra myit hte shalawt ai hpe e tsun nga ai. Dai majaw, dai ni gaw ndai ya mungkan ntsa gaw liberal ngu n tsun ai sha rai jang, ndai gaw, nau manu nga nga jang she, yawng hpe she ecumenical movement ngu na bai tsun ai. ဂိုဏ်းပေါင်းစုံညီညွတ်ရေး ngu na woi galaw jang she, jahtum ai gaw, yawng hte rap ra ra ngu galaw na, jahtum ai gaw hpa baw bai rai ta nga she, ndai gaw, Karai Kasang gaw langai sha re gaw, nga na ya ဘုရားသခင်အတူတူပါပဲ ngu na woi galaw rai jang gaw, htaw WCC kaw, mungkan Hkristan ဂိုဏ်းပေါင်းစုံ gaw hpa baw wa rai taw nga ta, Muslim ni mung wa du, Bunggi ni mung wa du taw nga, rai jang i hkraw na rai Karai Kasang, n rai mat sai le. Dai baw n re. Dai majaw Karai Kasang gaw a mungga dai hku n re hpe dum ra. Ya ndai prat hta ya hkyak hkyak byin taw nga gaw, nanhte dum na re. Gumlau nat gaw grai le majaw, hkalem sha le, hkalem sha hpe deception ngu tsun ai. Dai gaw gara hku le ta nga she, human right ta. Human right gaw myen hku gaw hpa baw ta, လူ့အခွင့်အရေး ta. လူ့အခွင့်အရေး nga hkrai katsik na she, htaw matsat shabat re galaw wa mung i, dai wa na အခွင့်အရေး nga, hpa baw galaw timung, shinggyim masha a ahkaw ahkang re la, Karai Kasang a ahkaw ahkang hpe gaw malap kau, shinggyim ahkaw ahpang hkang hpe grai rai mat ai na, manghkang gaw ndai kaw byin mat chye ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte yawng hte myit dum ga, be alert ngu na i tsun ai, ndai gaw vigilant nga ra ai. Gumlau nat gaw, tinang hpe e mayu sha na matu, ningwam hkawm ai hpe anhte galoi mung dum ra ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga gaw tengman ai mungga re, dai tengman ai ngu gaw, ya, tengman ai ngu gaw, Madu Yesu hta nga ai, ndai mungga, Karai Kasang a, Madu Yesu hkra mungga kaw e rai nga ai, chyoi pra wenyi nan i, tengman ai ndai hpe e, myu masum ndai kaw hkan na anhte asak hkrung hkawm sa ga, ndai gaw teng ai ni, n teng nga ni gaw, nambat langai, Madu Yesu Hkristu sharawng awng ai re i, dan na she, mungga kaw na hte maren rai sai i, rai na e, masum hta gaw, chyoi pra ai wenyi a woi awn rai sai i ngu. Wenyi ngu gaw mung, n chyoi pra wenyi nga ai, chyoi pra wenyi nga, dai majaw chyoi pra ai wenyi a woi awn ai gaw rai sai i, ndai hpe tengman ai gaw dai masum kaw re majaw, ndai hpe anhte myit dum rai nna, sadi maja let, anhte asak hkrung lam hta hkawm sa ga, nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu, ngu ai mungga gaw, anhte kanu mungdan kaw nga taw nga ni yawng a matu mung, anhte dai ni nang kaw du taw nga ni yawng, anhte asak hkrung ai Karai Kasang hpe kamsham ni yawng hte matu vigilant gaw ahkyak dik htum re ngu hpe, anhte n-gun jawm la ga, ngu nna ndai hte hte mungga ginai ni hku rai sai, mungga madat hkam la ni yawng hte ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law.